Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәа зымҩаԥгара азгәаҭо жәларбжьаратәи аекономикатә форум иазкны абрифинг мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба. Атеатр аусзуҩцәа жәларбжьаратәи рымшныҳәа инамаданы Аԥсны Ахада акультура аусзуҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьаразы аусԥҟа инапаҵаиҩит. Аԥсны Ахада Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Ҟармаҵыс» даҭааит, ахәыҷқәа Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны ақәыргыламҭақәа идырбеит. Тҟәарчал аԥҵара амш азгәаҭаразы имҩаԥгахо аус нагӡатәқәа инарҭбааны ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Мшаԥымза алагамҭазы Аҟәа зымҩаԥгара азгәаҭо жәларбжьаратәи аекономикатә форум иазкны абрифинг мҩаԥигеит аԥыза-министр Владимир Делба. Аиҳабыра рхада излазгәеиҭаз ала, афорум ашҟа ааԥхьара рымоуп Урыстәыла арегионқәа рхадацәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев зхадараҿы дыҟоу аделегациа, иара убас Таџьикистан, Кыргызстан уҳәа атәылақәа рхаҭарнакцәа. Иазгәаҭатәуп аиқәшаҳаҭрақәеи амеморандумқәеи жәпаки рнапы рыҵаҩра. Аԥсны Ахада иаԥшьгарала, мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа ҳтәылаҿы имҩаԥысраны иҟоуп жәларбжьаратәи аекономикатә форум «Аԥсны аԥеиԥш азы аинвестициақәа» захьӡу. Афорум аҿы тема хаданы иқәгылоит ақыҭақәа рыҿиара атема. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ишазгәеиҭаз ала, ҳтәылаҿы афорум мҩаԥысуеит 2026 шықәса ақыҭа иашықәсны ианрылаҳәо аамҭазы. Афорум аграаглыхратә комплекси ақыҭатә дгьылҵакырақәеи рыҿиара аус иаҳагьы иацхраараны иҟоуп, иҳәеит Владимир Делба. Предстоящее событие является продолжением экономической политики, проводимой в нашей стране. Основными целями форума являются демонстрация инвестиционного потенциала республики, укрепление деловых связей с нашими внешними партнёрами, а также выработка конкретных механизмов для улучшения делового климата и содействия росту прямых инвестиций в экономику Абхазии. Зымҽхак ҭбаау аекономикатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟоуп апленартә еилатәарақәа ҩбеи астолгьежьқәа фбеи. Урҭ азкызаауеит раԥхьаӡа инаргыланы ақыҭақәа рыҿиара, убасгьы атуризм ахырхарҭа иалацәажәараны иҟоуп. Аҳаирбаӷәаза аԥеиԥш атема иазааҭгылараны иҟоуп. Аҩыҟаҵара иацу атрадициақәа уҳәа ишьҭыххо ахырхарҭақәа рацәахоит. В числе участников форума значительную часть будут занимать представители бизнес-сообщества, общественных организаций, экспертных деловых кругов Абхазии и России и ряда других стран. Мы рассчитываем на плодотворную работу участников форума и на хорошие результаты в целом. Также для гостей форума прорабатывается культурная программа и ряд мероприятий, связанных с демонстрацией инвестиционного потенциала нашей страны, выставки отечественных производителей и ремесленников и достижений по реализованным с Российской Федерацией совместным проектам. Очень рассчитываем на то, что форум станет отправной точкой для реализации новых совместных проектов с нашими партнёрами. Еиҳарак аекономикатә форум аусура мҩаԥысуеит аҳҭнықалақь аҿы. Уи ахәҭақәак астолгьежьқәеи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәеи мҩаԥгахоит Очамчыратәи Гәдоуҭатәи араионқәа рҿы. Ҳтәыла иаҭаараны иҟоуп асасцәа даӷьқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Урыстәыла Афедерациа арегионқәа рхаҭарнакцәа, Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоеви, иара убас атәылақәа Таџьикистани Кыргызстани рхаҭарнакцәа. Мы надеемся, что форум станет значимой площадкой для диалога между государством, бизнесом и экспертным сообществом. Главная задача для нас — обеспечить переход от теории к практическим решениям и проектам. Главой государства дано поручение самым внимательным образом отнестись к предложениям, сформулированным на полях форума и в рамках тематических секций. Всё это в обязательном порядке будет проанализировано профильными ведомствами республики и учтено в планах правительства. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп имаҷымкәа аиқәшаҳаҭрақәа, аԥкаанҵақәа, амеморандумқәа, анапы рыҵаҩра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла: акультура, ақыҭа аҿиара, ахәаахәҭра, аекономикатә аинвестициатә хырхарҭа уҳәа ирыҵаркуа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 27 атеатр аусзуҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Атеатртә ҟазара ихадоу ароль нанагӡоит акультура аҿиараҿы, ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеи арбеиараҿы, ауаажәларра иреиӷьу рҟазшьатә ҷыдарақәа рырӷәӷәараҿы. Аҵак ҷыда амоуп Аԥсны атеатрқәа: Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр, Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр, аҳәынҭқарратә аҿартә театр, Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акомедиа атеатр русура. Шәбаҩхатәреи, шәус гәык-ԥсыкала азыҟазаареи, еснагь иаашәырԥшуа арҿиаратә ԥшаареи рыбзоураны асценаҿы аҭоурых аԥсы ҭалоит ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада атеатр аусзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара иҿымцәаауа арҿиаратә гәацԥыҳәара ақәҿиарақәа. Доуҳатә культурала ибеиоуп Аԥсынра. Ҳаамҭазы аус руеит атеатрқәа ԥшьба: Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр, Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа акомедиатә театр, Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿартә театр, Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр. Арҭ арҿиаратә коллективқәа репертуарла еиуеиԥшым. Атеатр аусзуҩцәа рымш аҽны акультуратә хәышҭаара ахадахьы имҩахыҵит ҳкорреспондентцәа. Ҳмилаҭ культура агәеисырҭа, Аԥсуа драматә театр аҿы арҿиаратә усеиԥҟьарада шьыжьы инаркны аҵх иаарымнахаанӡа еилашуеит. Ашьхыцқәа реиԥш уи азы аԥсуа зегьы рныҳәа аусураҿы иаԥылоит. Бзиа ибаны, гәыкала рҽаздырхиоит ахәаԥшҩы иԥылара. Актәи аплан, иреиӷьу актиор, абас ахьӡ даԥсоуп Даур Арухаа. Илоу аҟыбаҩ инаваргылангьы инапы ахьаԥссоит ҳәа рҳәоит. Иаԥиҵоит аспектакльқәа рзы адекорациақәа. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ацех аҿы ҳиқәшәеит. Амш иалагӡаны ашьжьымҭан арепетициақәа анҳамоу асааҭ 11 рзы, 10 рыбжа инаркны 11-нӡа, нас ԥсшьара репетициа ҳаналагалак аамышьҭахь аспектакли арепетициеи рыбжьара аамҭа сымазар усҟан. Егьыс арепетициақәа ансымам, уи шьыжьы сынымҭан сааҩналоит, хәылбыҽхан ацәа рыҩныҟа сцоит. Иҟоуп ауаа зыԥсы зшьо. Аҩны сааҭк сыҩнахар исзычҳаӡом. Акы саҿызароуп. Даур Арухаа иусура нагӡаны дыццакуеит арепетициахь. Ари асценаҿы ииуеит аспектакльқәа. Аԥсҭазаара иаларҵәахоит хыԥхьаӡара рацәала афырхацәа. Атеатр аԥсҭазаара иасаркьоуп рҳәоит. Ииашаҵәҟьаны иқәдыргыло арҿиамҭақәа зегьы ауаҩы дзырхәыцуа ахырхарҭа рымоуп. Аҟазара иҭамбаӡо ӡыхьуп. Атеатр ари аус аҿы аанҿасрада уи амаҵ азызуа хәышҭаароуп. Атеатр уасхыроуп, абас далагоит лцәажәара Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Тамара Гамгиаԥҳа. Актриса илцәуадаҩуп аҳәара шаҟа роль налыгӡахьоу, урҭ агьмаҷым. Аҩымҭақәа аԥсы анырхалалак, иаарԥшу, ихшыҩрҵагоу аҵакқәагьы ҷыдала ахәаԥшцәа ирныруеит. Абарҭ ҳактиорцәа дуӡӡақәа рыбзоурала иахьа уажәраанӡа иҳазеиқәырханы иаҳзынхаз ҳатеатр уажәы актиорцәа хазынақәа рнапаҿы иҟоуп ҳатеатр. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳҩызцәа зегьы, абри азанааҭ зегьы знапы алакуз зегьы, ареквизитор иоума, ацех аҿы аус зуа иоума, асветительцәа роума, аӡахцәа роума, анапхгаҩцәа, арежиссиорцәа, сҩызцәа актиорцәа зегьы ирыдысныҳәалоит. Зҭоурых беиоу атеатр, шықәсы рацәала уи иазааԥсахьаз, аҿиара ахыҵхырҭаҿы игылаз акорифеицәа рус иацырҵоит акымкәа абиԥарақәа. Шықәсык ҵуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы аус иуеижьҭеи Алхас Ферзба. Зегь хацыркхеит Гәымсҭатәи абаллада ала. Аҟазара злоу аиҳабацәа еҵәас имҩақәҵаҩцәоуп, аус рыцура мариоуп, иҳәоит иара. Гарик Аџьынџьал убра акомандирс ихәмаруа, уи кыр ҵуеит ара Аԥсуа театр аҟны дыхәмаруеижьҭеи, баҩхатәра злоу иоуп. Убри дсыцхрааит даараӡа, сгәы шьҭихит, иара ирласны ажәақәа узымҵаргьы, убыс аиҳабацәа, абаҩхатәра злоу, аҟазара ду злоу, амҩа урҭоит. «Чаика» ықәдыргылон Чехов иҩымҭа, Мадина Аргәынԥҳа режиссиорс, убраҵәҟьагьы Кьасоу Золотински-иԥа Хагбеи, нас Маиа Џьықьрыԥҳаи даараӡа баҩхатәра змоу ауаа рҟны шәанеицыхәмаруа актиор ҳасабла асценаҟны даара гәаҳәара дууп, ҿырԥшыгас иҟоу актиорцәоуп, избан акәзар урҭ ҩызаҵасгьы иудгылоуп. Аԥсуа театр арепертуар иалоу аспектакльқәа жанрла еиԥшым. Апиесақәа зҩыз ракәзар, урҭгьы милаҭла инеибеиԥшым. Аурыс классикцәа инадыркны, италиатәи адраматургцәа рҟынӡа, аха хымԥада, ҳмилаҭ арҿиаҩцәа рҩымҭақәа роуп аԥыжәара зырҭоу. Уажәы аус адырулоит 95-тәи аиубилеитә театртә сезон. Актиорцәа рыхәмарра, ҳәара аҭахума, еснагь еиԥш уажәгьы ахәаԥшцәа хнахуеит. Шықәсык иалагӡаны «Сгәымсҭатәи абаллада» аҟны Чехов иҩымҭа «Чаика», нас аџьаз иалахәу аҭыԥҳацәа, убри уажәы иҵегьы ԥхьаҟа иқәдыргыларан иҟоу, уи макьана салацәажәаӡом. Лашарала, музыкала, костиумла уҳәа аспектакль оумашәа еиҿартәуп. Аԥсуа театр аколлектив зыжәҩахыр еибыҭаны зус иазнеиуа коллективуп. Зҟазара ҳараку артистцәа ахәаԥшҩы еснагь изыԥшуп. Ахьхьаҳәа аԥсшәа хааӡа изыҩныҩуа акультуратә хәышҭаара ду ҩаԥхьа ақәҿиара дуқәа азыԥшуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ицоз аспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» иахәаԥшырц иаҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәымбеи иԥшәмаԥҳәыс Ирма Ҳашыгԥҳаи, Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩбеи, адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыци. Атеатр аусзуҩцәа Жәларбжьаратәи рымшныҳәа инамаданы Аԥсны Ахада Бадра Гәымба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Атеатралтә ҟазара аусхкаҿы илшамҭеи, акультура аҿиараҿы илагала дуи рзы Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр адиректор хада Ираклий Хынҭба. Атеатралтә ҟазара аусхкаҿы илшамҭазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа комедиатә театр актиор Вахтанг Ҭодуа. Атеатртә ҟазареи Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара акультуратәи арҿиаратәи еимадарақәа рырӷәӷәаразы Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Хетагуров ихьӡ зху Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә драматә театр арежиссиор Тамерлан Дзуцав. Атеатртә ҟазара аҿиараҿы рлагалазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿартә театр актиорцәа Альдона Адлеиԥҳаи Фрида Леиԥҳаи. Ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аихшьаалатә пленартә еилатәара мҩаԥысит. Ауаажәларратә палата иналукааша алахәылацәа Сократ Џьынџьали, Давид Ԥлиеи, Людмила Лолуеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан аиҿкаара аусураҿы рлагала ду азы. Апалата амаӡаныҟәгаҩ Гәлиа Кьычба лколлегацәа иҭабуп ҳәа ралҳәеит русуразы. Лара иазгәалҭеит имҩаԥысыз аграждантә форум аҵак ду шамоу. Имуит. Ҳара ҳаилатәара, ҳаилазаара абри афбатәи ауаажәларратә палата алахәылацәа зегьы даара ҭакԥхықәрала аус руит абарҭ хышықәса рыҩныҵҟала. Ари аҵыхәтәантәи имҩаԥаагаз аграждантә форумгьы арҵабыргуеит убри. Даара ахә ҳаракны ишьеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҳара ҳусура. Аригьы иҵегьы угәы шьҭызхша, наҟ-наҟ иҵегьы агәыӷра узҭаша жәақәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟало, иҟалараны иҟоу агьи абжьбатәи алахәылацәа, ауаажәларратә палата алахәылацәа иҵегьы аҭакԥхықәра ду рыднаҵоит абарҭ еиҿаҳкааз, инаҳамгӡаз аусурақәа наҟ-наҟ. Ҳара иахьа аҵыхәтәантәи амшоуп абас ҳаиԥылоижьҭеи, аха абыржәы аамҭазы аус руеит, ирыдыркылоит арзаҳалқәа арахь иалаларц зҭаху. Арахь иалаларц зҭаху даара еиҳахеит, ҵыԥхтәи-ҵыԥхтәигьы раасҭа. Аригьы иунарбоит, нас абри апалата ахаҿра иҵегьы еиҳаны ишыҟоу. Ауаажәларратә палата, хымԥада, ус ҳамҳәои, ҳара акы ҳаӡбаӡом, ҳара ирыдаагалоит апарламент, ирыдаагалоит аиҳабыра, аха Аԥсны аполитика аганахьала ашәарҭадагара аамҭа ианҭагылаз, ҳара иаҳҳәар ҟалоит, гәык-ԥсыкала сара убыс агәаанагара сымоуп, ибзианы аус адаулеит, ҳажәлар рымаҵ аура ҳуит, хышықәса, сара сгәаанагарала, даара ибзианы аус ауит. Тҟәарчал мшаԥымза 9 рҽазыҟарҵоит ақалақь фырхаҵа аԥҵара амш азгәаҭаразы аусурақәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит. Ари аҽны асасцәа ирзыԥшуп. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал мшаԥымза 9 рзы 84 шықәса ахыҵуеит. Ари арыцхә азгәаҭаразы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Уи аҽны ақалақь амш азгәаҭара иалагоит ашьыжь асааҭ 11 инаркны. Ақалақь арыԥшӡара ҳаҿуп, аҽеилазаара ҳаҿуп. Ишыжәбо еиԥш, абра иахьа ақалақь аҩныҵҟа зегьы ишахәҭоу, ишыҟоу аплан ҟаҵаны иҳамоуп, ашьақәыргылара ҳаҿуп, иԥшӡаны ҳаԥылап ҳәа сгәы иаанагоит. Тҟәарчалтәи азауад аҟны 1980 шықәсазы аскульптор Геннади Лакоба иаԥиҵаз акомпозициа «Аргонавт» аибашьраан ааха ӷәӷәа аиуеит. Урҭ иахьатәи аамҭазы нҭыԥк аҟны еизакуп ҳҳәар ҳалшоит, хара имгакәа иқәдыргылоит. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ахаҿра аиҭашьақәыргыларазы анапхгара ҿыц иазԥхьагәаҭан ирымоу аусқәа маҷым. Аҭааҩ имбарц залшом аҽыԥсахрақәа, ақалақь ацқьара аус ацклаԥшра ду амоуп. Аиҿкаарақәа, ара авокзал уажәы аҭҵаара шәахьхалоз, амашьына, аԥыхьатәи амашьынақәа аангылартә ан убра армазеира ҳаҿуп, арыцқьара ҳаҿуп, иахьа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Аҿар, ақалақь ахадара аума, иара аорганизациақәа роума, зегьы нтәарак иадгылеит, ақалақь рыцқьара, ахаҿсахьа бзиан иҟарҵарц, иаадырԥшырц, абри зегьы нтәарак даара, сгәы иаанагоит, ажәларгьы иҽеины, ибзианы иазгәарҭап ҳәа соуп убри аҽны. Тҟәарчал акультуратә ҩны аҿаԥхьа еиҿкаахоит аныҳәатә концерт, аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа, акәашаратә гәыԥқәа, ахортә капелла ала ишьақәгылоуп. Тҟәарчал амш аусмҩаԥгатәқәа инарықәыршәаны, насгьы еиҿаҳкуеит ацәыргақәҵа. Абри ацәыргақәҵа Рудольф Хәачава исахьақәеи, насгьы Данаҟаи Адлеиба ҷыдала абри аҩыза, абри амш азыҳәан иҟаиҵо диджитал иллиустрациа ҳәа зыхьӡу ацәыргақәҵа еиҿаҳкаауеит. Аусмҩаԥгатәқәа иалагоит абра, акультуратә хан аԥхьа, ҽынла ахәыҷқәа рзыҳәангьы апрограмма еиҿаҳкаауеит, асааҭ 12 рзыҳәан ҳалагоит апрограмма. Нас хәылбыҽха авокзал аҿы иҟалоит Валера Маирамиан иконцерт. Ақалақь аныҳәамш азгәаҭара ашҟа ааԥхьара рымоуп атәыла ахада Бадра Гәынба, ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, егьырҭ ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа, араионқәа рхадацәа. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыхны ақыҭан иаатит ашьапылампыласырҭа маҷ. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Адәы маҷ аргылара нап аркын аҳәынҭқарра ахада иӡаҟаҵарала ҵыԥх уажәааны. Ахархәара рызун аҳәынҭқарратә биуџьет аԥарақәа. Ашьапылампыласырҭа 800 метра ԥшьыркца аҵанакуеит. Иамоуп 150-ҩык ахәаԥшцәа ахьтәаша аҭыԥ. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ уахьынҭало шьыжьнаҵы ауаа даара ирацәаҩын. Имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿ иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аминистрцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, араионқәа рхадарақәа рхаҭарнакцәа. Анаҩсан Лыхны ақыҭа ашкол хәыҷқәеи аҳәынҭқарра ахадеи ампыласырҭа шаадыртыз ззышаҳаҭу ацаха аҟаԥшь хырҵәоит. Абраҟа имҩаԥган амитинг. Уи ааиртит аҵарауаҩ қәыԥш Фарид Кәыбахьа. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Лыхны ақыҭа ахада Џьансыхә Чкотуа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, ҳаҭыр зқәу Беслан Владимир-иԥа, Асҭамыр Семион-иԥа, зегь ԥшӡала ҳа ҳзыҳәан иахьа абри ашьапылампыл астадион аартра даара игәзырҳагоуп. Шәыбзоурала иҟашәҵаз, Бадра Зураб-иԥа, Аслан Салҭан-иԥа, шәыбзоурала иҟашәҵаз рызегь абри ахәыҷқәа рзыҳәан абри пату ақәҵаны ирбаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Шәаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа нагӡаны, ҳгәы иахәаны ҳалацәажәо, иҵегь алшарақәа шәоу Анцәа шәҟаиҵааит, ҭабуп даараӡа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Хымԥада, иахьа хҭыс бзиоуп. Ҳара ҳныҟәара иахьа иаҵанакуа убри ауп, ҳажәлар, ҳауаажәлар ахьарԥшра ақыҭа шҟа. Ақыҭа, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа иашықәсны иалаҳәоуп, аригьы машәыршақә иҟамлеит. Ари зызку ҳқыҭа, ҳбеиара, ҳҵас, ҳқьабз, ҳкультура еиқәырханы, зқьышықәсқәа ирҭагӡаны иаазго ақыҭа роуп, ақыҭоуп, ажәлар роуп. Убри инамаданы, иахьа ибзиаӡаны еилаҳкаауеит ақыҭа аиқәырхара аҵакы. Ибзиаӡаны еилаҳкаауеит, аԥеиԥш ҳаур ҳҭахызар, ҳара ҳаидкыланы ҳаазго аԥсуа ҵас еиқәырханы иахьа уажәраанӡагьы ихыҟоу ақыҭа шакәу. Иахьа ҳбызшәа ауадаҩра иҭагылоуп, ашәарҭара иҭагылоуп. Ҳазегьы ҳаицхырааны, ҳаихаҵгыланы абри аус анагӡараҟны аџьабаа азаҳбароуп. Ақыҭа аиқәырхара уи ажәлар реиқәырхароуп, аҳәынҭқарра аиқәырхароуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа ари аус ихаҵгылаз зегьы, Аԥсны жәлар адепутат аԥхьа днаргыланы, ақыҭа иқәынхо ҳауаажәлар, ақыҭа камыжькәа, ақыҭа еиқәырханы измоу шәызегьы. Аҳәынҭқарра аганахьала ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ари аус аихаҳареи аизырҳареи. Ари адәыргылара зџьабаа адоу Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Лакоба иқәгылараҿы изгәеиҭеит, аҿар рымаха-рышьаха арӷәӷәаразы ари ампыласырҭа ҵак ду шамоу. Насгьы иҳәатәуп адепутат ибзоурала Лыхны ишаарту аиқәԥареи абокси рзы аспорттә секциақәа. Иумбар ҟалом иаарццакны Лыхны аиҭакра дуқәа иҳамоу. Шьапылампыласра иахьа иааҳартыз мышьҭабзиала ҳаиқәшәара шәызегьы ижәбоит. Инаҵшьны изгәасҭар исҭаху, иахьа ҳашҭа ду аиҭакрақәа иҟоу, ҳхан ду хгылоу, Аԥсны аҳәынҭқарра ибзоураны ашәқәеи аԥенџьырқәеи зегь ԥсахуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны азалқәа ҩба убра иаартуп. Изхысҳәаауа, абри аибааӡара, аҿар реиқәырхара ақыҭаҿы зегь раԥхьа иҳазгылоуп. Лыхны иҳамоуп шьапыла ампыласцәа ҩ-гәыԥк, аҽыбӷаҟазацәа, абоксиорцәа, абореццәа, абри рызегь аҿар реизырҳара, ақыҭа аизырҳара иацызго акгьы ыҟаӡам. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа лыхаа-рыхьӡала ишәасҳәоит, Бадра Зурабович, Беслан Владимирович. Араҟа дықәгылеит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Шьурбеи Аџьба. Абиуџьет даара идууп ҳәа ҳазҳәаӡом Аԥсны, аха абиуџьет хәыҷы иамоу ишаны хәыҷы-хәыҷла зегьы ҳрыцхраанда ҳабас шәаҿуп. Ари ажәлар ирбоит, ажәлар ргәы иахәоит. Ажәлар ргәы иахәо мацара акәӡам, ажәлар шәрыцхраауа, ҳҳәынҭқарра шәацхраауа. Абри азыҳәан даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит лхаа зегь рыхьӡала. Ари ахҭыс рхы аладырхәт Очамчыра араион Кәтол ақыҭа аделегациа. Иахьа ашьапылампыл асра иааит ҳа ҳхәыҷқәа Кәтолаа, абра атурнир аҟын еицыхәмарырц азыҳәаны ақыҭа ахада даҳзасит, аиашьара шҳабжьаҳҵаз жәдыруеит, убри ишақәнаго иныҟәаҳгарц ҳҭахуп, убри ауп ҳзааиз иахьа шәаартра аҟын ашьапылампыл шәахьасуа астадион аҟын. Иара убас иқәгылеит Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатцәа Омар Ԥарсхалиеи Осман Возбеи. Абри ашьапылампыл асырҭа ахыртра даараӡа иаҳгәаԥхоит, аҿар еизнагоит, ари Лыхны ақыҭа амацара акәӡам, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы абра иаҳбоит, иаауеит, аҿар еизнагоит, еицыхәмаруеит, раԥхьаҟа арҿиарақәа рзеиӷьасшьоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаҭыр зқәу Бадра Зураб-иԥа, Беслан Владимир-иԥа, ҳаҭыр зқәу Лхаа. Ара саԥхьаҟа ицәажәоз ибзианы иазгәарҭеит, ҳара Лхаа ҳзаҳәан ныҳәак иаҳзаҩызоуп. Анаҩс аҿар рҟазара дырбеит Лыхны ақыҭа ашкол хәыҷқәа, инарыгӡеит акәашарақәа. Амитинг ашьҭахь аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргеит Кәтоли Лыхни ршьапылампылтә командақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара убас Аԥсны Ахада Лыхны иҟоу аҽҭакырҭа даҭааит. Ари аҭыԥ аҿы 30 ҽы ыҟоуп. Урҭ аҽтәы спорттә хкқәа зегьы ирылахәуп. Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, аԥсуаа ибзазара ианакәзаалакгьы аҽы ишадҳәалаз, убри аҟнытә ари атрадициа бзиа ишацҵатәу. Иара убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аҵарадырра аминистр Хана Гәынԥҳа ицны Гәдоуҭа ақалақь актәи абжьаратә школ иаҭааит. Ахада иазгәеиҭеит, ари аҵаратә усбарҭа аҭагылазаашьазы иааиԥмырҟьаӡакәа адырра шиауа, ишазымхо аклассқәа, убри аҟнытә ашкол акорпусқәа руак шеиҭашьақәыргылатәу. Ахыбра аҭагылазаашьа гәаҭаны, аҳәынҭқарра ахада арҵаҩцәа иреиҳәеит ари акорпус аиҭашьақәыргылара ишалаго. Зегь раԥхьа иргыланы аԥенџьырқәа шыԥсаххо, егьырҭ ауснагӡатәқәа зегьы рзы уажәнатә апроект-сметатә шәҟәқәа реиқәыршәара нап аркуп. Анаҩс Аԥсны Ахада Гәдоуҭа ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы днеиуеит, араҟа имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара рыҭаразы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата иҭнажьит 18-тәи «Аизак хьӡынҵа». Уаанӡатәиқәа тематикала еиуеиԥшымызҭгьы, сынтәа ари аҭыжьымҭа агәабзиарахьчара иазыркит. «Аизак хьӡынҵа» аӡыргара рхы аладырхәт аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Уараздаҭ Минасиан, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аусҭгылаҩцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса ахәаахәҭра аглыхратә палата Аԥсны анаплакқәа ирызку аизак хьӡынҵақәа ҭрыжьуеит. Уи хықәкыс иамоуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аинформациа аларҵәара, анаплакқәа русушьа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы рӡыргара. Сынтәа иазыӡбан агәабзиарахьчара иазкны аҭыжьра. Ахәаахәҭра аглыхратә палата еснагь еиԥш аус ҭакԥхықәрала иазнеит, сынтәа агәабзиарахьчара ахырхарҭа ахьалырхызгьы машәыршақә иҟамлеит. Ҳаԥсҭазаара еибаркны измоу агәабзиарахьчара аусзуҩцәа роуп, дара ирыду аҭакԥхықәреи аџьабааи рӡыргара хықәкыс иҟаҳҵеит, иҳәоит ахәаахәҭра аглыхратә палата ахантәаҩы Инар Ладариа. Иара иазгәеиҭеит, угәы иаахәаратәы ишыҟоу агәабзиарахьчара асистема аганахьала ҳреспубликаҿы еиҳа-еиҳа анаплак ҿыцқәа ахьаатуа, урҭ рӡыргарагьы хықәкыс иҳаман ҳәа азгәеиҭеит Ладариа. Иахьала иаҳҵеит агәабзиарахьчара. Избан акәзар, агәабзиарахьчара уи даараӡа крызҵазкуа усуп иахьа ҳҳәынҭқарра аҟны. Избан акәзар, агәабзиара даараӡа ихадоу усуп. Ҳкаталог аҟны иануп еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа. Уи даараӡа иаҭаху усуп. Убарҭ ацентрқәа аӡыргара абри акаталог аҟны. Избан акәзар, абри акаталог иҳамоуп аеропорт аҟны, авокзал аҟны, еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Ахәаахәҭра аглыхратә палата иҭнажьыз 18-тәи аизак хьӡынҵа аӡыргара иалахәыз ирҳәон традициала апалата ишьҭнахыз иацҵо иахьаагго даара ишхәарҭоу. Аиԥылараҿы иқәгылоз агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ҭабуп ҳәа риҳәеит агәабзиарахьчара аганахьала азҿлымҳара аарԥшны ари аҩыза аизак хьӡынҵа аҭыжьра ахьалыршахаз. Минздрав также ежегодно реализует девять целевых и одну межведомственную программы, которые охватывают различные направления здравоохранения, такие как лекарственное обеспечение наших граждан, гемодиализ, большая программа по ЭКО, программа по централизованному обеспечению лекарствами наших медицинских учреждений, противотуберкулёзная программа, помощь нашим ветеранам, инвалидам, кадровое обеспечение, оказание химиотерапевтической помощи нуждающимся в этом направлении. В этом году ваш каталог как раз и охватил все эти важные направления здравоохранения. Уверен, что материалы, представленные в каталоге, будут полезны и интересны каждому читателю. Позвольте выразить благодарность всем, кто принял участие в создании этого издания. Иахьа агәабзиарахьчара ахырхарҭала иҟаҵоу маҷым, аҳәынҭқарратә медицинатә усбарҭақәа реиԥш ицәырҵуа иалагеит хаҭалатәқәагьы. Уи иабзоураны аконкуренциа ҟалеит, уи иаҳагьы аус унаруеит ҳәа азгәарҭон аҳақьымцәа. Ҳара иахьа агәабзиарахьчара иазкны аиԥылара иҟаҳҵаз алҵшәа амоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, иаҳҳәаз атемақәа даара ирацәоуп, уи нас иахьа аусура зеиԥшрахо ҳаԥхьаҟа ишышьақәыргылатәу, аҳәынҭқарратә гәабзиарахьчара ахырхарҭа акәымкәа, иара убас иҟоуп хаҭала иаарту агәабзиарахьчара ахырхарҭа. Уи ҳара даара иҳацхраауеит, даара атема бзиа ҳалацәажәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳәатәуп, есышықәса ахәаахәҭра аглыхратә палата иаларҵо аусҭкылаҩцәа рхыԥхьаӡара ишацло, убас сынтәа 15 ҩуаак ахыԥхьаӡалан. Агәаанагара ҳамоуп, саргьы сҩызцәагьы аус еицызуа, абри аглыхратә палата ҳазлалаз ацхыраара ҳашәҭап ҳәаны, ҳара иаҳҭахуп ацхыраара, избанзар ара Аԥсны мацара аҩныҵҟа акәӡам, ҳара Урыстәылагь мацара акәӡам аусура ҳгәы иахьҭоу, ҳара ҳалагахьеит, егьырҭ аҳәаанырцәтәи, Ҭырқәтәылангьы, нас иҵегь аимадарақәа ҟалар, ҳаицәажәап, ҳаибабап, абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит, ԥшӡала, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭлааит. Макьана уажәоуп сынҽаласырхәо, иҟало ҳбап, аха сара излаздыруа ала, еиуеиԥшым авыставкақәа, аиармарка ҳәа изырҳәо, насгьы аҳәаа иахыганы иргоит, ҳнапы злаку ҳнаплыхқәа уахь иқәдыргылоит. Снапы злаку аус уажәоуп саналага, макьана ари еиԥш иҟоу ацхыраара, арбагақәа сызыҳәан имыцхәӡам, изаманоуп иахьцалак, уигьы цхыраароуп. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата иҭнажьыз 18-тәи аизак хьӡынҵа аларҵәара аиуеит ҳтәылаҿ еиԥш уи анҭыҵгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Аҟармаҵыс» дсасны даҭааит. Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны, ахәыҷқәа алархәны иқәдыргылаз аспектакль Аԥсны Ахада идырбеит. Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Аҟармаҵыс» аҟны Миха Лакрба 125 шықәса ихыҵра иазкны аҵара аминистрра аԥшьгарала иаарту аурок мҩаԥган. Аурок аиҿкааҩцәеи ахәыҷқәеи ирыдыз аҭакԥхықәра ацнаҵеит атәыла ахада Бадра Гәынба дсасны дахьырҭааз. Иахьатәи аурок рҽаладырхәит иара убас Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа ахаҭарнакцәа, егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа реиҳабацәа. Аҵара усбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа иазгәалҭеит ахәыҷқәа ари аҩыза аурок рыхшыҩ ашәраҿы, ԥхьаҟатәи рхәыцшьа ашьақәгылараҿы аҵак ду шамоу. Сынтәа зиубилеи азгәарҭо ановеллист ду Миха Лакрба иҩымҭақәа актуалра рыцәмыӡра хықәкыс ишықәдыргыло. Ҳара аламыс апату ҳазышәаҳәоит, уи есымшагьы ҳтемақәа даара ирацәоуп, аха ари иалкаан, ари иубилеитә ныҳәоуп аҟынтәи, Миха Аҳмаҭ-иԥа Лакрба 125 шықәса ихыҵра, ари хәыҷык ахәыҷқәа рзын ишыуадаҩызгьы, дара рықәра ишаҵанакуа абасала ҳазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. Апрезидент дуӡӡа иусқәа даара ишырацәоугьы, иахьа ахәыҷқәа рыла далагар иҭахуп имш. Ахәыҷқәа аурок аадыртит икьаҿу ақәыргыламҭала. Дад, акы суазҵаауеит, шаҟа шықәса ухыҵуеи, ашкол ахь уцахьоума? Мап, сара 5 шықәса схыҵуеит, ахәыҷбаҳчахь сцоит, са схәыҷбаҳчахь иахьӡуп «Аҟармаҵыс». Ааӡаҩ ахәыҷқәа Миха Лакрба ибиографиеи иҩымҭақәа рҵареи ирызкыз азҵаарақәа рылҭон, дара урҭ рҭак ииашаны иҟарҵон. Уи ала ахәыҷқәа игәныркылаз шырацәоу шьақәдырӷәӷәеит. Ижәдыруама, ахәыҷқәа, шәара, ажәлар рҿы ишишьҭоу Миха Лакрба? Амелиа? Ааи, иаҳдыруеит, уи аламыс азыҳәан ҳәа ҳаишьҭоуп. Аламыс аԥсуаа ԥсыс иахоуп, ҳгәаҿы иҟоуп ҩажәа кьаҿ. Аҟәыбҷа, Мариа. Авикторина ашьҭахь ахәыҷқәа иазыҟаҵаны ирыман Миха Лакрба иҩымҭала даҽа қәыргыламҭак. Уара угылан узыӡырҩуа икамахаӡои, уақәсақәсар ихыԥҷаны ихасҵо. Беигәаҵ, беигәаҵ. Ахәыҷқәа баша ражәақәа ҵаны иқәымгылаӡеит, ашьҭахь аҩымҭа аҵакы еилдыргон. Аҵыхәтәан ахәыҷқәа шәаҳәеит, икәашеит, азыӡырҩцәа зегьы ргәалаҟазаара иаразнак ишьҭыҵит. Ҳара аԥсуа жәлар ҳашнеилац ҳнеиуеит, Миха Лакрба иажәақәа рыла иаарту аурок хдыркәшеит. Миха Лакрба ишиҳәац еиԥш, ҳара аԥсуа жәлар ҳашнеилац ҳнеиуеит. Ахәыҷқәа, уажәы ҳасасцәа абзиараз ҳәа раҳәаны ҳгәыԥ ахь ҳдәықәлап. Иахьа аҿар реиҵааӡара аус уи аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы иреиҳау хырхарҭоуп. Иааҟаҳҵо зегьы, еиқәырханы иҳамоу зегьы, ҳазхьаау, ҳкультура, ҳқьабз, ҳаламыс, иахьа ҳҿар злацәажәоз аиқәырхаразы аҿар реиҵааӡара аус аҟны даара ихәарҭоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Иахьа абра сганахь дгылоуп аԥхьатәи сырҵаҩы Аза Шаликәа-иԥҳа, лцәа шәнызбаалоит шәызегь арҵаҩцәа, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәџьабаа азы, инажәгӡо аус азы. Уи жәаԥшӡоуп ҳәа акәӡам, шәара шәџьабаа ахәашьареи аилкаареи даара иуадаҩуп. Ауаҩы иԥсҭазаара зегьы абиԥарақәа реиҵааӡара аус аназикуа, иреиҳау аԥсҭазаараҿы амч ыҟамзар ҟалап. Ҭабуп даараӡа, шәџьабаа мыӡаат. Аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш шамоу агәра ҳгоит абас еиԥш иҟоу ақәгыларақәа ҳанрыхәаԥшуа. Сшәыкәыхшоуп, ахәыҷқәа, шәаԥхьаҟа шәдунеи лашазаап, шәбызшәа, шәыԥсадгьыл аҿы аҳра амазааит. Акыр иаԥсоу ҳааӡаҩцәа, шәус гәыхшәара ақәымзааит, шәус иахьа аҳәынҭқарратә усқәа зегь раԥхьа игылоуп. Анна Лагәлаа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хызаауеит, амҽыша ашьыбжьышьҭахь ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, иара убас идыдыр, анаҟә хылар алшоит. Ҽынла 12-17, уахынла 8-13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.